Peuple de Dieu, je vous salue dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimés dans le Seigneur, de partout là où vous êtes, ça dépend de l'heure. Que Dieu vous bénisse et je vous salue encore. Je suis sur le plateau Sound of Trumpet TV International. Mon nom c'est frère James Ntambwe. Je suis le président du groupe Fruit de l'Esprit qui est dans Galates 5:22. Là où on nous parle de l'amour, là où on nous parle de la joie, là où on nous parle de la patience, là où on nous parle de 9 fruits de l'Esprit. C'est pourquoi je sais qu'aujourd'hui, toi aussi, tu seras patient. Toi aussi, tu vas partager l'amour dans cette émission. Bien-aimés dans le Seigneur, laisse-moi vous dire quelque chose. Laisse-moi saluer vraiment les staffs techniques qui travaillent très bien pour nous emballer. Les staffs techniques du Sound of Trumpet. Je vous salue dans le nom précieux de Jésus. Sans oublier la sœur Vicky Mbouy. Sans oublier la servante ou la visionnaire des Sound of Trumpet, la journaliste Vicky Mbouy, la personne que Dieu utilise, que l'Éternel utilise puissamment pour nous amener dans l'atmosphère céleste à travers cette émission. Ah non, j'aime cette émission. Et tous ses collaborateurs, je vous salue dans le nom précieux de Jésus-Christ. Et je vous aime bien. De partout là où vous êtes, je vous salue. Bien-aimés, abonnez-vous dans cette tranche musicale classique gospel. Abonnez-vous à ce soir. Il y a beaucoup de choses qui vont se passer dans cette émission. Je vous dis, si tu manques vraiment, là ça te regarde. Hein? Abonnez-vous massivement, bien-aimés. C'est très simple pour s'abonner. C'est très simple pour s'abonner. Abonnez-vous. Parce que ce soir, je suis l'invité. Je suis l'invité sur le plateau Sound of Trumpet. Le Seigneur va nous faire du bien. L'Éternel va nous parler. Il va nous donner encore la puissance pour évoluer. Pourquoi j'aime cette émission? Parce que nous découvrons beaucoup de choses. Donc nous découvrons, il y a des talents bien-aimés. Il y a des talents cachés. Mais par cette émission, nous découvrons ces talents facilement. Non, laisse-moi vous dire que l'Éternel nous fera du bien ce soir. Abonnez-vous massivement. Restez branchés. Rendez-vous à ne pas manquer. C'est une émission qui passe chaque mardi et jeudi à partir de 20h juste jusqu'à 21h juste. Donc, moi, je peux dire qu'une heure avec Jésus, une heure avec l'Éternel, une heure dans l'adoration, une heure dans la louange, là où nous sommes vraiment emballés par la sœur, par notre visionnaire Vicky Mbouy. De partout là vous êtes, abonnez-vous. Ekuloso, mwana Nzambe ya betami. Ekuloso, mwana Nzambe ya betami. Na posa ya komela mai, bamelisi vinaigre Yesu, pwekata yo maloba na monoko. Olobi tout est accompli. Yahweh, okoma pono publicité ravi na ngai. Yesu na Golgotha e. Okoma pono publicité ramabe na nga na Golgotha e. Pobotanga na pasi Jésus. Ya kotangisa makila na teknike kulusu e.
ekulusu mwana nzambe ekulusu Yesu nanga ofingami po nalinga yo nalinga yo nalinga yo po nalinga yo yaya nanga sana majulu awetuleza batwe twimvane kunena kobe Yehova wa mulu kukia yo atata wa mulu kukia Yesu intumbo yami yo. En tout cas, restez branchés. Rendez-vous à ne pas manquer. 20h juste. N'oublie pas, 20h juste. Sois devant ton téléphone directement dans le groupe Son de la